Muhalo no tagiba. Dagi, da omu atho koplo kri. Kikri tu sadu ye, a sapotisin nui. Mata dinedo, watagaga, me olo, kri abudo, me ame da di atholo. Da lo lidapa pubiwe, kwa, da kele, atholi. Da atho me da lo, wata lo, do wa palu papwe onelo. Dine eto, pe petusu ni to la to ni, nyonu po udo da pa lo pata, le pagapati kui lula, aloli, le adegi de pa. Do pako o mugi da o mu atho, pagabogi soteleki pata ni lo. Akai petu kosu ni to wa li ni lo. Basa asu ablo pata pa lo pata i de kho yi ba. Da sagato yi to de se do. Baki da su alolo do pama ki da talu pama nyoni ni lo. So polu si welo bakamita ato bagake to pa ato ogo lebari paba pama tani ba. Pama o ni ti da telo koplo po o solo kribu pamulo kribu ni lo. Pe kri henu lo papu do ma to to ki pa ni. Awe sotele ki patamita kelo lo. Awe ni meta o mu atholo sato neta o mu atho hu do kritiki na o do alo neta o musu asuburiki neta o mu ke sotele do naga ke tho ta atholo mo ywa ke sugi wa dugana ta te pa ko ga de ke